Mbuya mono mwanche omoriri o Ndizi TV naende nigo togokwarania ase omoroberi ekero tochi twakwanera siasa na amagenderero. Rituko rero engineer oikire ase studio political analyst oito inde tochi twakwanera state of politics. Nyoro nigo totigarete amatuko amake gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo nigo atigarete amatuko ikomi na atano na atato gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo 18 days to twabugete namange arenge korende ang'usokire mono akeire. Igo bono Abakenya mberoberetie abarai aba mbaenderete goakera egoko siasa netindiete. Ntoroche nonya ne chiburaburu nchire chire ase gete enkenge. Ntoroche nonya Kisii County yararetie buna nabere ase red alert ase chicounty chiri eburaburu eranyare goateka ekero twachire obochori gose twakorire obochori obo. Igo inche nigo kere ase estudio ache gotu asioreri mono atotebie eke nki kemineti. Rituko riria ntoroche chiburaburu nchiakorekanete ase ecounty ya Kisii boigo ntochie korera ring'ana erio. Presidential, Deputy Presidential debate yakorekana ase ecounty eri ya Nairobi ekero baria bakorigia ebirogo goetera bagokonya abande banyara bakorua ebirengerero biabo. Boigo ase ecounty ya Kisii egetwe ekemo gose abarari nabarabwo mbaariganie edebate ya baria bakorigia ebirogo bia obogabana ase ecounty ya Kisii. Tokarora mbakwana nonya na ecounty ya Nyamira mbakwanete bakara ebirengererio biabo. Ayio ntochia konyamorekera ase chingaki echi iga bono mambia erinde tomanye ng'a insi ase ere ngai eroche. Ekeombe ki'obochori ne chimbekero ngetebete ng'a nkesingerete buna nkierobereti, gose nkierobereti. Igo namange tochia gokwanera, toende ribaga riabe nogokwarigania, onyare koba amo nainche goika omoerio. Inwe na nabo okobwatia amang'ana aya goetera ase ensemo eria y'emitandao, Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube nigo gotonyora Ndizi TV News, gokonyora chingaki nabo ototweet at Ndizi TV News, ekerengererio kiao ribori riao nigo tokorinyora goetera ase enamba eyio ere ase escreen ya igoro abwo, ekero boigo omanyete buna enamba eyio nere ase ensemo eria yo ensemo ya WhatsApp, nabo ogotoma ribori riao Gose comment yao goetera ase enamba eyio ere ase eskini yao igoro abwo, igo nakwareranirie ase enchera ya bene, tosuka, gose gosuka, nigo oreterwe amange. Engineer karibu sana ase chistudio chiaito, bono ningani otebie omwanchi omoriri aye ning'o, nabo oranyore nomonto okorora rituko ritang'ani, gose orabe gakokorora, gose gwachenchiri nonya na erieta, bono otebie omwanchi omoriri aye ning'o. Mbuya mono, naende ne chingaki chingiya, nabeire naende tokoba amo nainwe. Ase amarieta nkorokwa Engineer Kenneth Daniel Omoyo, Naende ninde nomogoko ng'a all the time togenderere gochambua amang'ana aito ya Kisii County na politics naende buna yaikeire ang'e. Igo rende ng'a noo tore amo ase omogusii, Ndisi TV nero eTV egochambua naende nere egotworokia ekoarokia obo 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 obuya bwa ng'aki omogusii agendererete na politics yaito ng'aki ere especially right now buna riberera rire ase politics ase ime ya Gusii na ecountry engima. Mbuya mono. Mbuya mono mwanche omoriri gokwaigure nigo tore na Kennedy Omwoyo ekero togokwanera amang'ana a siasa. Siasa ya bono twachaka konyechanganwa kabisa ekiagera amatuko atotigereti ikomi na atano na atato gochia ase obochori goika naintwe twebange goika tokomanyina ing'o ore ase elist eri ing'o okoboria ekerogo kia obogavana ase ecounty ya Kisii ng'aki yaikeire obogavana obogavana oboseneta Obogima rep, igo eira ribaga riao riabene kwemanyia, nabo oranyore na chikura ng'aki chigwakwa, nabo onyore nonye eprocess eye ye chikura tonyemaeti buya, egetuo nsa ng'api gocha kiaigorwa, nsa ng'api kiocha giasiekwa, ngai etari ng'isente ere, aye buna omwaki ekura ekero gwakire ekura yao, inki otakeiri gokora, chiburabu chiratika, ng'aki ora ng'aki oranyore gokora. Torigere nonye na ebiombo ebia biri biobocho biobochori ng'aki beroberetie, ng'aki beroberetie ekiagera nabo oranyore na aye okamaete ebirogo nkianda bigwakerwa. Bono naende notoche gokorosera togotebia ng'a yaya ebirogo bire bitano nomo, ekerogo ki'obogabane, ekerogo ki'obogumendeb, ekerogo ki'oboseneta, ekerogo ki'obwembi, ekerogo ki'obogumendeb, na ekerogo ki'obwemca. Tokorosere kabisa togotebereria igoro ya siasa ime na isiko ya Gusii. Ekero toroche nomogusii bwebangire mono, eri kweneki buna chikura ng'aki chigochia gokorekana ase ense yaito ya Kenya, eke ekiagera egento kere kia egetang'ani kabisa neri na torende omorembe. Twarora abanto abange bagoteba igoro y'omorembe, korende Bono tiga torarie omorembe twensi. Engineer, Yes. ekero togochakera, tiga torachakera igoro riberera ndiamachete korekana ase ecounty ya Kisii, Yes. riagikeriwe nabarai abange. Yes. Abanto mbagachiete ase ensemo eria ya ATC igoro, Yes. bagaturubania omorembe. Yes. Yaani nekero ekiombe kia IEBC na obochori, Yes. kiare koegeri, gose kiare korwa amaegeri gochia ase baria bakorigia ebirogo ao ao. Inki orakwane ring'ana eri, Engineer? Well, uh, ase amang'ana abete yesterday, ekeene tarenge mang'ana maya. Ah, lakini rende eh, tiga ngotwanse korigereria ng'aki what was the cause ari ATC no IEBC ere ekero IEBC ero that is like a go no zone ekero okoreta for example go train okoreta abaremi which is a very good thing but it was not a right place eh, ase okobeka abaremi ekiagera bono naende buna twate political uh, temperatures ase buna aria. Nabo okonya ng'aki you just look another place ere ase agaya so that ekiagera omanyete bono politics nere omonto nabo arache ka nabo arache with other with an idea atebe insa chinde IEBC they are being compromised gose you see and all that. Na the na the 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 other thing is that ng'a you see ase bono totetie amatuko 19 18. 18 honestly nabo omonto akoboria ng'a Amatuko aya onsi, where was the county ng'ai yarenge egochia koreta omoremi ache go train iga aria. Okay, not only that, actually is a good idea, but ekero togokora obo obotuki sana, tiare that was not the right place ase ogokorera that meeting. Nabo bare gochusia ase are agaya, naende komanyete ng'a youths bono iga babwate temperatures. Naende you see ekero twarenge ekero twarenge last time Camelback ase governors, one of the leaders aka mention ng'a there is a scandal egocha like through some amount of money through that meeting. So it's like ng'a every these youths mbabwate those temperatures Ekiagera already it was mentioned. Nigo egento eke nkiamanyire, nki- egento eke nkiamanyire. Kiarenge ere in place, only that ng'a bono ekero kiabete, sincerely nabo kiare koreta change temperature. But rende it was not a good show, and whoever may be who managed it, tiarenge egento kiya. Eri nekworokia ng'a abagusii, naende onye egochia kogenderera iga, it means ng'a bad things are coming. So, unless naende it's controlled, ebinto ebinge bibekwe kando, It means ng'a oboraai tochi gotwara mbotware chaos. So which means ng'a ase abarai bare bateneine bare bara ba- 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 bare motwe yaito, buna bono ngoteba ng'a omosike ongwaye gavana yaito naende twanchete, ebinto buna ebi goika obibeke ase aronge such that ekiagera bono you know you are the outgoing governor, it's good obeke ekero okobeka ebinto ebi naende obibeke ase are buna ase agaya. In fact there are so many places are ko are ko are kobeka this place gekorekana ororo. Why why APC? So ebinto ebi naende komanyete ng'a bono iga youths are hungry. Bono ng'o okomochigwa ase egekorwa keria I giakorekanete think rituko rigoro? ase egento keria kiabete yesterday, the management baria babegete egento keria, although the plan was very good, but the place bare kobekete, it was not a good, it was not a good place for it to, to be conducted there. Yes, ekiagera that is an IEBC zone. Lakini bono ase aria inchinia ekero tokorigereria ase aria nonya na omogabana bwe bwe county ya Kisii otiga no noarenge rituko ria igoro agoteba na investors gete abwate ororo. Na abaremi mbarenge ororo na ekiombe kia IEBC ngenderete amaiga gose ase aria achorirwe. Korende na omogwasiri bwo obo omogwasiri bwe chi bwe bwa agriculture ase ecounty ya Kisii atebete buna barabwo mbagenderete na amaiga ya abaremi. Igo ase aria atakeire koraba bono IEBC gose. Sanity, sanity in the sense that ng'aki IEBC bono iga is very sensitive zone. Igo nonye no nonye na omonto okoreta ase naende amaigerio ororo, somebody might just come up with ng'aki this person is trying ko go collude na IEBC, eyio etaiyo. Buna tomanyete ongwae omosike oito, ebinto buna ebi bitaiyo, lakini rende bono somebody else nabo aratware some such kind of mind, which means ng'a ere rende ng'a there are so many places actually in Kisii, such kind of meeting yare koba conducted, naende ebe very peaceful, lakini at IEBC right now, with the days chitigarete, nabo ere very sensitive, yes. Igo bono bono igo tangasa arete keri kogituka yani Ase ase aria nabo are just ago no zone such that omonto tari kanga nabwate some attachment na abakori ba IEBC. Ikoreng'ana ne chiripoti, enchini echigoteba buna abanto abange baria bakorobekana, abanto mbare abakoreri mbare returning officers b'ekiombe kia IEBC batatageti ase ecounty ya Kisii, nonya na ase Nyaribari jaji returning officer naroro batatageti. Yes. Nki bono egento eke geko gekoirera amang'ana ye chi ye chikura? Batatageti ng'a as in ng'a Batatageti ta preside over chikura ase ecounty ya Kisii buna Nyaribari chache, abange naki bakomomochia buna oyo oretirwe, nabo arache gocollude gose oboibi nabo bwe chikura borache koba. That's why nagete ng'a bono ekere buna bono like yesterday that place ase naende okoibukana na ebinto ebinge naende okoibukana ng'a amang'ana amange ng'a gose sare nyarebe nabwate interest that is a place that you respect because already yabere identif- I mean ya identified ne serikali yachakire ng'a nere center so nabo obwenerete koba amasikani so that onye space ekiagera omanyete twanse koburukana ebinto buna biria na IEBC naende koroche ng'a abanto mbamegete ebichana oroche buna babwate chitemperature ao ao. So it's at the end of the day, egento getarengeo egesinini kiarete riberera. Yes. Eh, bono twarorire riberera riria riabete rituko igoro abarai bachakire komochani Yes. omorai ochakire gotebana eh, morai A morai B Yes. morai C nere okorete ring'ana eri okomochani oko kwa abarai Yes. bachakire komochani nonya na omogabana bwe ekaunti ya Kisii namocheti agateba oborai mwarorire na abanto bareta bataba obogabana nabo bakoria ebirogo mbamocheti Yes. okomochani oko oroche nkore efaida ya omogusii Ekero tokwana ase obochori. Haki aria bono igo ase omogusii egotoirania nyuma. Naende yatoirania ng'a bono buna omogusii ng'a twansire bono gosambaratika in the sense that ng'a bono omogusii ntori amo, twansire korigania. Actually it's now like witch hunting ekiagera you see bono ng'a abanto mbari korigia chikura ase oboronge Nagotebia abanto, ng'a it's like somebody is using a point to witch, witch hunt somebody. Origie egento gete, aake somebody amatobe. Arigie egento gete, ekebwatereri. Ebinto ekabira eyio, ase omonwa omorai, you do away with. Naende mbinya gokoretera chiscandal, ekiagera bono buna bono we expect omorai oito, ongwae, bono atoe omwerekeo. Nekero atoeire omwerekeo, ebinto buna ebi tabase kwe tabase kwebeka ororekane ng'aki kuna uhusiano kati yaye gose kati ne group na IEBC. Naende of course maybe tabwati, lakini because yachi that center yabere chosen ng'a to be the center, anybody nabo ago come up with that, that scandal. Naende kabisa ebe kabisa. You see now like now the youth nkochire bago behave, koruta amagena bagaaka iga aria abasigari bakabaata chingoma. What do you think the relation gochi koreta ase the security and the youth and the IEBC and no mwananchi gochi goaka chikura. It means ng'a already baansire uhusiano etari engiya. Yes. Ekero totegerete ase eng'ana eri tora nkorikorera tore engineer, oroche omogwasiri bw'oborendi bwaime Doctor Fred Matiang'i nigo akorwa ase ecounty ya Kisii. Yes. Lakini ekero impression eria ekoba ase ecount akorwa ase orongo rwa Gusii. Lakini ekero abanto bagotorora ng'a ah, nigo ba nigo ba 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 abanto bakorwana Gusii, Yes. ng'aki ekomoirera erieta riaye gose esiko yaye. Ah, you see bono ase torochi nero aremire naende nero otenenete ase security actually nabo ekororekana ng'a bono korwa sobo korwa sobo bono naende nkomokora tore yes ekiagera you see as a nere otenenete security ekero tokorokia ebinto ekabira buya ng'aki onye omonto oria sobo bagokora ekabira eye ng'aki the other side naki konyara ekwe ekabira eye but in the real sense Buna bono ekero riria abagavana barenge Carmel Park, that thing, one of the leaders nakwanete this thing very strongly, ng'a eh, eh, ecounty gose eh, eh, emipango yakorerwe ase chibesa fulani gosokigwa. Na ekero chibesa echi gosokigwa, Igo ng'a goika ekoroke ng'aki emeeting yarenge gose oboremi mbwakorerwe so that enyorete route chibesa gokora ki? Gosoka. Lakini So re- it's like ng'a this thing already it was in place and therefore eh, ekero yarenge in place ng'a it wa- baganyete yaani ekero omonto akembete ng'aki tiangotore buna giakwanwa gose egento nkoba kere. Lakini And rende- the route is like ng'a they were set. Lakini rende engineer ekero tokorigereria omosankerano ore nkoo ase rituko rigoro ni commissioner Chiare koumerana nabaria bakorigia ebirogo buna kawaida IEBC, bare koumerana nabaria bakorigia ebirogo gubernatorio, senetorio, na igo mrep. Na oyo okwanete noyomo bwori okorigia ekerogo kiobo gume giokori ekerogo kiobogabana. Igo namanyete koreng'ana ekiagera nkoigwa bare amatuko buna rituko eri nkotoka tore. Inki gekogera agochia gokwana ase aria ase edebate ere naende yairire ebinto ebi biakorekana. Abaremi barabwo nabo bakogenderera gokora ekiagera ATC nanene. Abaremi barabwo nabo bakogenderera gokora ebinto biabo ensemo, nabo bagenderere buna ecommission egoteba. Igo namagoso a IEBC korangeria gubernatorial, senatorial, women rep gokwana amang'ana, ekiagera nokweroberia. Aba aba IEBC ero it was doing a very good thing. They want to put sanity and make sure ng'a abanto aba they have very candidates or aspirants ah, mbabwate that uhusiano ya IEBC na IEBC ebaoroki eba gose ebatebi ng'aki gochia conduct the election. Ah, ekero gochia conduct ele batebi ng'aki these are the chinchera twabekire emikakati yaye neye boibi mbokoba kende ngekoba you see free and fair election kobarangeria actually it was very good but now the point was ninki kiagerete what provoked this youth to behave that there was something kianyarekanete ng'a Omonto gete oirire ebinto gete bitarenge ebironge. Lakini ng'o oyo obatomete? Omanyete goika bagatomire, ekiagera basaba engineer mbari korigia ekerogo. As, as myself, tindi korigia ekerogo. Tari aye ngoteba, Naende as myself- abasaba. Naende abasaba. Basaba mbari korigia Gose ng'a ekerogo, buna aye tori korigia ekerogo. tindi korigia ekerogo. But there must be somebody obatebeti ng'a ki genda mokore ki? Genda mokore. Yaani it's like genda moturubanie. Genda motubane omokutano oyio so that toche gokora ki? Toche gokorekana with the information eria yagote ki? Yarugetwe ororo. Yes. Yes. Igo bono okore gento eke nakero ki nonya nachiete kobanga. Ogokora ng'a ekero anye it's like omonto nabwate ekulu naende arikwana ngocha siku na tarehe ne chinsa nki egento geche koba so that omochie akore ki? Atubani. Ase enkwana eyio gwatebire, naende enkwana eye ekero etiagasi eria yarutetwe egetii, Yes. nkomochia gotebekana namang'ana narakwanetwe korwa magega etiagasi etararutwe. Yes. Igoro chi'amang'ana aya ngochia arachererana abanto batari gotake serious buna egento nabo kerachie gokorekana. That's why ngoteng'a ase bono iga buna bono our leaders goika babe very careful ebinto bagokwana naende ng'aki bagoconduct naende especially buna bono leaders baito naroche aria twakorete analysis ya leaders ba Kisii County na leaders ba Nyamira which of course torakwane nyuma if ebinto ebi mbichia buya it means ng'a nonya na omo omo eburukano nabo erase koba ase obochori bore motwe ekiagera bono nigo amatuko tigarete namake 18 naende days. yarorekane ng'a bono the temperatures are rising high and high so everybody nate gokora ki? Gwetetea naende everybody namanyete ng'a nyarebe gose nyarebe you know there is competitors so anything can happen igo bono naki ore ng'aki abarai bare baito bare motwe bakei chimeme chiabo na ebinto bagokwana. Eh, inchi- Omanyete oromeme ogo na egento gete egesindi lakini egento gete it's, you know it was a very small thing lakini oroche bono ya buna yaretere riberera Kisii County engima. Kisii County nayo yabeire riberera rinene kobua Nyamira. Yes. Oroche na aba bakoria ebirogo tosie goteba bakoria ebirogo bare aban bare batano nomo ase ekero kia obogabana kibwate amang'ana amanene kabisa ase county ya Kisii. Yes. Totebe abande bakorigia anene bararigirie ebirogo ase orongoro gose Ongeri, Yes. Christopher Obure, Yes. Machogu nomo konya nomo omo omogu are omobunge Onyaribari Masaba, abande baria bakorigi Onjiri mbono agosoa siasa na Bishop Biyogo. Yes. Bono yamanyire kororekana buna mbare bakare goteba ng'a siasa eye yabeire imported korwa ase gete yachengirie orogongo rwa Gusii. Gose nkorwa Nairobi totebe Simba nere ore Nairobi Bono gocha omanyete, you county ya see, Kisii. for example, torachakera twanse kuanalyze one and one after another. Omonto okorokwa ng'a Simba, he had been in Nairobi. Tanya gokora siasa gusii, mbono this is the first time. Actually it's like a new coming, a new comer in Kisii County. Mbono achete, naende oanzire korora koorokia that riberera ng'a ng'aki politics ya Gusii ng'aki ere. Ochire maybe otebie the youth na abanto ng'a siasa ya Gusii iga ere iga ebinto mbire this this and this. Ebi maybe abanto ba Gusii batamanyete, gose buna aye inche naye ntamanyete, lakini kuna vitu ngine akwanire bianzire ko kobekia omogusii kore ng'aki ai nabo ere iga, ng'aki nabo ere iga. Aya, twachire omonto okorokwa ng'a nere buna bono omonto okorokwa ng'a Chris Obure, omogaka tosigete, naende okorire egasi ase chiministry naende okorire ebinto ebinge ase omogusii na ase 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 orogongo rwaito rwa Kenya. Twachire ase omosike okorokwa Ng'ongeri, na after nere okorire you know minister ebinto ebinge akorire, nere ase okorire ebinto amagenderero amaya ebinto ebiya ase orogongo rwaito rwa Kenya. Twachire omonto okorokwa ng'a Machogu after being a DC, naende rende ekero Obeire omobunge. akaretire very honorably, naende bono ekero acha ekero acha ng'a okorire egasi engiya, Ekiagera is not easy, omonto oritaye naende oikare gwachire seino, naende abanto bagokore ki? Bako bagochore obe omowa omowaziri. Which means ng'aki eyio na egasi engiya. Abanto aba mba understand politics ya Kisii. Mba understand omogusii ning'o. Mba understand mbinto ki obwenerete gokora omogusii. Other than Aba bande bagota the new political people bagosoa ime. Aba mbamanyete ebinto all this time the years babeire ase politics and the years ba played Kisii especially Kisii ya I mean politics ya Kisii mbamanyete very well. Therefore nabere ng'a nabere aba mbamanyete nonya ogocha ime ogocha ime bono korigia goika origie enchera ng'aki ogosoa. Ekiagera buna bono ekero ribero rigocha Oroche bono buna bono for example youths are on a rampage eh, bono bare ng'a yaani it's like egento gete gekwe eh, bakonyore nabo bagogotoborana Nki abang'ina barabwo na abagaaka batari kogenda ase Bono amaandamano aya, abagaaka bakonyora na abasae bogana na You bakomochia gokira see chingaki? now buna bono iga buna bono iga ekero twakwanete I was trying to analyse political aspirants ba Gusii yaito there is nobody okwanete ng'aki agochi gokora ki. Ng'aki agochi ko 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 go create employment the youth eyio ere problem. For instance, egento naroche kiare gokwana agriculture, chinyeni chiomigwe, chia avocado chire ng'umbu, but they forgot ng'a there is that person okorokwa ng'a a youth. Bakorire chiuniversity, Okonyora e- e- youth- bareka batabwati gasi, abande bono bakomeka chi chipigipigi, babwate chicertificate, there is nobody otari ng'aki inche I as a governor ngosoa, I think number one, nkore this, for example, buna bono for example number one, buna bono that oboremo obio, buna bono for example, why should we omogusii acollectie amabere aya onsi, chigari chitari na egari, chire gose Nakuru, chire gose nase ki, it comes back as a finishing product yabe gochia supermarket. Omonto tachieti ng'aki bono after this gose nko revive are like now those collecting centers, abeke efactory ekorosi kwerende amabere, yacha buna bono Kisii milk, like Moro milk, amabere ayio aende chi kwerende chi chi supermarket. Ekero achire iga iga, it means ng'aki he has created some number of jobs gokora ko reduce the number of abanto aba batari employment. Eyio number one. Number two, ache buna bono for example, amang'ana ya chiavocado, chindisi and all that. Efactory ekobekwa, arore ng'a efactory eye buna bono, there is only one person ase ere ng'aki ritoke rikobekwa, gochia moino aria ne ritoke, gochia moino aria ritoke buna bono chituki chia abasubati, Santary Towers, That factory nerete ng'aki this factory nero yaerire the number of youths igo torochi konya konya ko reduce ere that language of the backlog ya youths bareka. Number number 3 buna bono efactory eria ya maate ya Sobogirango nero onye koba you see those are the those are the kinds na na expected these people bakwane ng'a bono for example like efactory eria ya South Mugirango if that thing is revived ebe kwerende How many youths bagochia gokora ki? Bagochia ko observed. That's number, that's number 3. Lakini abasae aba betomire engineer gose baria batagete botumeku na batomwe ATC bachie korora. Torarore ng'a the, the opportunities Kisii tobwate such that ng'a at the end of the day eh, kwa reduce as a governor nki ogochia gokora. Ebati e problem tobwate the youths. Intwe buna tobwate abanto bagaka abanini ntobwate hakuna shida. Abanto aba bare the youths ng'aki okoba contain. How are you going to contain them? Ekiagera you the we onye tokoba contain, those are the those are the pictures ekore kuna ya yesterday. Omanye gocha bono for example like buna bono iga amaate, onye buna for example like twakwana, o create for example like buna bono that gas plant, like that's a creation of job. Abanto igo nogende ko reduce the number of youths, the, the graduates bakore chisukuru bakore ki? Bareka. Buna bono iga aria eh, Kisii County yaito iga are level 5, nobody talked about health care. Ng'a ekero that eh, that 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 those buildings, those nice buildings, omonto ngokiriete are like now for example private wing, which means that revenue egocha ase county. Lakini engineer mbakwanete amang'ana aya ritini eri bataigete gochia ime. Mbachiwe gochia ime. Bono Mbachieti. bono you see bono batache gochia ime. You see somebody ekero ocha you mention those things such that thing after that at the end of the day In the next like 5 years, I shall have the youths bari gose 500,000 babere observed. Which Lakini- means that you have reduced the, the backlog. Abantu rebwa certificate bareka. Actually, ekero bono ekiagera develop government. What does it mean develop, develop government? Chibesa chiche iga naende o create that. Lakini lakini abasae nabarabwo betomire oroche engineer, baraegwe nonye na emeremo eye gose barabwo batagete nabaegwe bibiti bachie gosaria ATC, Ah, baegwe bono, bibiti baende emekutano, oroche betomire barabwo. Na bono egento ki ng'aki abanto aba ng'aki okobakenteni because these are dangerous people abanto aba omanyete naende omanyete ekero ba buna bono iga Brighton obe ng'a you are somebody there aye nkoragera ore buya then somebody iga aria isiko iga achandegete naende komanyete ng'a naye naye the source abanto aba bagotaborana so which means ng'a aba these youths they have been given some leakage somewhere ng'a these things ebinto mbire iga ebinto mbire iga naende oyokobikora noyo noyo do you think you can have peace togotwara omorembe yes yes eki naki bono kiare ng'a the youths buna bono togosoa ng'a weba Nyasaye ochi gocha gochi gochora abe omogambi oito Kisii county na Nyamira Omonto oyo ng'aki akora first ararigererie the youth arigererie for example the youth ng'aki abanto abanto aba these people they are dangerous abanto baria na nkwarora buna yaani ababerusire ng'a aye nong'aka risasi ekiagera bono tabwati bogima gochia motwe aye nong'aka korende but bono ni kuchitetea nachitetea oroche ekero omonto akwa ako ako attack the the security mpaka omorotari rigena okwacha akamachia komwata omotwe what do you think it's bad. Oranyore nigo akanire na bono okora ebinto kabisa. Credits bado ekiagera bono omosigari oyo nere are are ko- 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 koirana back akoka. Si oyo oyo mtu angemaliza. Which means now things are not good. Igo binto mbiri buya. Things are not good. Engineer torairana torakwanda ng'a edebate yakorekana ase ecounty ya Nyamira na ecounty ya Kisii. Ntwarana na abakorigia ebirogo abagabana boka bagotaka goterana chinsase ase edebate. Ng'aki orakwane neng'ana eye? Actually buna bono Nyamira there are about 12 aspirants. Abande ekero narora iga aria ekero yariko that debate abande mbacheti lakini baria barenge ororo. Lakini Kisii aro mbachete bonsi Nyamira. Torachakera Nyamira. So o Nyamira abande mbacheti. It's like abande nabo bakonya bagokoba abande. Lakini those people who are serious I don't tindochi tindochi omogavana okwanete about creation of job the youths. Tindochi omogavana okwanete about sanity in Nyamira County. Tindochi omogavana okwanete about you know uplifting the Nyamira for example health care kobeka ase nyagitari eye ebe nyagitari engiya such that ng'a abarwaire ba tatiga oyomo otebete ng'a bono aba abarwaire bakoenda be beoyeria amache bacha ko bacha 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 gotumia nyagitari. You know there are so many things you know in Nyamira bira contain nobody who said ng'a bono gose Nyamira buna bono tochi Nyamira you know as a county atebe ng'a bono gose nko ngo nabwate emipango yoko yoko improve human resource and education in Nyamira especially now creating for example a university in Nyamira creating other things bikoreta ng'a ki Nyamira nere as a county nebwate this thing to kuyena ekifunio Si ni ukweli? Taya, togocha ase Kisii, the same thing. Egacha ng'a bono abanto aba bonsi, eh, nobody said ng'aki buna bono nko- nko- bakwanete about obokuromi. That is Corruption. Corruption in the county. Nobody said ng'aki this corruption ng'aki akonye konye contain. Nobody said ng'aki the youths ng'aki akonye konye contain. Nobody said ng'aki ng'aki agochi korigia nki agochi go create they create some jobs to the youths. Ekiagera kiari right now abanto bare the, the population ere enyinge youth naende nabo batusumbuete. Ntorarora abanto aba bagasokia manifesto yabo naende totoirete amatuko But you know, 18. we expect that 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 debate. Eh, one of the governors gose one of the aspirant atebe ng'a inche I as so and so my agenda neye ekero you see ekero kware you know somebody was given time eh, atebe himself ning'o akwane this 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 amanye gocha ng'a now inche buna ngochi gocha buna egavana eke naki inche ngerete gokora eke naki nete gokora eke naki nete gokora eke ebinto bare biarenge iga aria ng'aki agriculture eh, chinyeni chiomigwe echi but aye omonto oyo ore iga iga this omonto oyo ore nsa iga this youth bono iga babeire batabwati any omanyete the youths if you cannot contain noba ebi nebibago omanyete nabo agochera enchera akoure ekiagera tabwati ase agochia ng'aki o contain this person ekiagera you are the president of the county yes. Igo youths nabo batara eh, Yes. eh, Nyamira tobwate abagavana babakuri ebirogo ebiga- abagavana bakuri ebirogo ebare ikomi na mbiri Yes. ebare ikomi na babere ase ekaunti ya Kisii tobwate batano nomo eh, koreng'ana na ekiombe keria kia IEBC amo na obochori ekiombe kia obochori amo na echibe IEBC ikomi na ikomi na babere nabo baetwe bancheretwe korwanera ekerogo kia obogavana ase ekaunti ya Nyamira ase ekaunti ya Kisii bare batano nomo korigia ekerogo ekio Yes, yes. Intwe chiko ninchi kogosoma ekero togendererete nochi kobamanya buya omwancho omoriri ekero ngochi kogotebia mbara biaba Ngokoria ekero kiamagete kiamagete, bono nario twachakire siasa, ekiagera amatuko twerete 18, naintwe korwa Ndisi TV ase omoroberi bwa ekeumbu, omoroberi bwa ensakia, emeroberi yaito goika togotebia igoro naki togochia goaka chikura echi naende mbarabio bakoria ebirogo. Iga ase ecounty ya Nyamira, ebare ikomi na babere baria bancheretwe na ekiombe kia obochore amo ne chimbebe IEBC, ase ecounty ya Kisii bare batano nomo. Engineer, Yes. ntwarora bakoruterana chinsase aria ase bakoramana amang'ana gete naende are amarito, nonya Nyamira ngoigotore amang'ana ama eye barare eye Yes. ekiongosi kia egioto. Yes. Bono ekero abanto aba bakoruterana nabwo abarai, Yes. nki nki ekworokia gocha ase aba abaaki chikura? Actually, aye buna ndakwane, buna bono, omonto korokwa ng'a omorai, tobwenereti korota korota amang'ana. Ah, you see the, the abasongo bagoteba iga eh, never argue with somebody ore buna are people might not be different who is who you know i don't want to tell the details but then ekero ngokwana you understand what i mean bono ekero buna bono omorai anse korutana you know sell your agenda. Tebia omogusii ng'a inche buna omorai, forget about ng'a nyarebe nakorete gento gete, talk your line, talk nki ochi gokora. Mimi sitaki gokosea, ntae ng'a omanyete Brighton yaye nini nini, that's taikero kiandete ororo. Egento ekiagera you see it's like now we are all looking for the job. Egoika on August 9th, On 10th, kera omonto nkonyora are appointing letter. Appointing letter neri ng'aki the IEBC certificating I'm the winner ase office. Bono can you just be ng'aki aye buna omorai inki ogotebia abanto not konutrama noko not not koramana naende ekero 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 kwabeire ng'a bono aye ogokwana ebinto biao bikorengete people will rate you omonto ore mature na omonto omanyete gokora siasa yaye ase endongo. Yes, eyio nere enchera engiya ekero eh, buna omorai gose buna omonto ogokora siasa otari konyora ati ng'aki nyarebe aye aye iga origete. No, do your thing abanto bakoreti ng'a nyarebe ori nomonto omuya, nyarebe ori tabwati korama abanto, nyarebe ori ebinto biaye nebiya. Lakini bono ekero ore tonakuona aye ning'o. Yes. Omoanchi omoriri ase ekaunti ya Kisii baria bakorwanera ebirogo bi'obogavana nigo bare batano batano na babere Tari batano na amo buna rinati rigoteba, korende nigo bare batano na babere ase ecounty ya Kisii. There are seven can, eh, candidates. Yes. Eh, bono mbari aspirants omanyete babere Bono chi bare can- candidates bono bare ba- candidates. bari qualified. Yes, bari Iga bare batano na babere ase ecounty ya Kisii, ase ecounty ya Nyamira nayo bare ikomi na babere. Eh, ase lakini ase ecounty ya Kisii nigo bare batano na babere ekero tokomenta Bishop Bishop omanyete naro ororo nere okorigia ekerogo ekio naende tobwate independent candidate na Onchiri naro ororo. Eh, netucha tweba aba bande batano lakini mbare ororo ne Abwo naende babere nabarabwo, nabarabwo ne chicandidate bare. Eh, engineer ekero totagete gokora korwa ase ecounty ya Kisii neri ya Nyamira. Yes. Ecounty ya Kisii, Yes. oroche morai ki eganeti? Eganeti omorai ochi koenderera koreta chiburaburu gose omorai bwa amagenderero ne ecounty eria ya Nyamira. You see as at now, naende tosabe Nyasaye atoikie amatuko ayio tarehe tisa, Omanyete chiburaburu nabo chigocha na morai nonya chironyo nonya no- nonye mb- nonye na ekero tokore even the head of state baria bakwende, chiburaburu nchianya kobora. Oroche rende? Na borai, ekero omonto akorigia oborai, nonya na ababeire ororo aba bare ororo bono bare senior political whatever candidates, mbamaete ng'a eburaburu goika etoke ase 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 oborai. Now the thing is, ng'aki omonto oyo ng'aki okogabania siasa yao, naende ng'aki okonyekora. Giokonyekora aye ase eng'encho ng'orete eburaburu, erorekane ng'a aye bono egento ogokora na eburaburu ogende gokora kwerende. Igo which means ng'a You know, ekero egotwara eburaburu ekabira eyio, it means ng'a mpaka obisi eburuburu etandekwa. Yes. Lakini ekero okora ase ebinto ebiya, for example, I like omosike James Ongwae for one thing, nabo okomorama akire, nabo okomotebia onsi akire, nabo okokora all that akire, but omanyete ng'a nki agokora ki? Nki agokora. Now, ekero, you know it's like ekero buna bono for example, oanse goakera omonto ekerere, oanse it's like you are alerting ng'aki, nki omonto, yaani ome omemwalert, nere bwansire kochiani. But rende a good leader, na omonto ogokora, you know for example ekero twabwate egovernment ya Kibaki, ulikuwa unamtusi unafanya nini, ufanye nini, but anakuangalia. But then, at the end of the result, kwara matokeo. Na matokeo, it was good. James omoribungu kwaye nkorita ayare buna kende ekatiba egoteba ne chitambo bire ase abiri. Oroche ogokira kwaye tacheti atebie abanto buna akera nyagete ekura. Koirire nonya ne riroroche kwaye naki ase ecounty ya Kisii kere ere nyamira nyamira ere oyoro nkorigia are. Bono egento neke, ekero James Ngwe arenge ase office as a governor, Actually we might not tell exactly ng'a ninki kiarenge ekiagera you see ekero tokorigereria Ongeri has been a senator Obure Has been a- has been a senator these people nabo bare Nairobi bare bako bago decide bako allocation of the funds to the devolution ama to the counties and the oversight ya Chibesa echi ng'aki chigocha arari Kisii county. Now, sometime tiga tokwane ebinto ebi. Sometime nabo erabe ng'a abanto aba eh, uhusiano yabo tiyarenge kabisa kindani ndani. Because oanse bono koanalyze ng'a now As for example Ngeri nere bono tobwate the current senator and the oversight team from Nairobi. Other thing now the 5 years for example this was the amount the total amount. Chiatometwe korwa the national government chigacha Kisii county naende ekero nacha inche as a senator nkamonitor chibesa echi chigakora number one, number two, number three, number four. From there omogusii nagoteba ng'aki amaene professor naende omogaka omuya this thing professor oyo buna akogenda bono koba governor this person natorentire chibesa onye otorentire this one agakora iga na iga agakora iga na iga this person is fit to be the governor. Bono omanyete eki naki gekoreta a problem. The same thing to Obure. After being the senator for the first 5 years, chibesa chigacha, nere nabo bare go dispute, chibesa chigacha Kisii, ekero chiacha Kisii, so nere atete ng'aki inche ekero narenge that senator for that 5 years, nkamonta chibesa chiaino, tigacha togakora this, togakora this. After that ekero narwa ororo, Nkagenda ebinto ebiao, bono nachire back. Therefore, amaene monchore, torochi buna nabarende chibesa chiaino, everybody would say ng'aki twende. Now, between a governor, ekiagera governor ere obeire for 10 years, and these two people, there must be something eki totamanyeti, lakini barabwo mbamanyete. Eki naende barache goteba ng'aki, this is what happened, and therefore maybe nkokora iga, ebinto nkore ki, ebinto mbionchorwe. So, don't you think that there is a problem? Igo bono Bono yamanya gocha ng'a now there is this other new aspirants, bono bako use that loophole, maybe things bitakorete ki? Bitabete ororo, such that eyio ere you know, Machogu, Arati and the rest. Bagoteba ng'aki oborayi okonya buna tore iga, ebinto mbire iga bire iga niga niga obokurumi mbore iga iga. Lakini- Bono torochi ng'a otieri omogusii komanya Lakini- ng'aki kumbe this what was happening. Lakini ekero tokorigereria aba bako aba bakorigia igoro ege, oyomo chiri erichimwe eh, gochia korwa ororo Simba Arati mono, Yes. nere onye point finger. Yes. Eh, inki naende Ongwae nigo are ODM na Simba nigo are ODM. Yes. Ogotacha amo kwabo nabo okomacha korora na gotacha amo nkoiyo. Na kwairire nonya ne ebinto bigokorekana. Yes. Nonya na omogusii bono atantaine mo Kisii County. Yatantaine. Now, between the governor and the incoming rende the candidate now okorokwa Simba Arati, there is bad blood. Tuseme ukweli, ekiagera inche as I'm talking there is nothing mbwate ge, gose mbwate ng'a nimbwate grudge ya nyarebe gose mbwate ki. But then as between the two, nabo okonya korora ng'a there is some grudge between them. Either one of them anachongoa mwingine, komate ng'aki bwana ngwakora ebinto ebi, na ebinto ebi mbire iga iga. Nori nere tageti ate ng'aki onche oamochongoe. Maybe you know, buna bono omo omosike okorokwa ng'ongwae, ni mzee. Enchera nere ora approach ng'aki aye governor you had been here there is this problem here and there ng'aki ere you know approach nero na very important. Very very important. Very important. Engineer nataka Once nataka torenda ase break yake. Yes, yes, once once gokora ekwende gokora tari oroche omorembe tokoba. Yes. Mbe mono mwanchi muri goikara gwetu twendete gokwanda siasa ime na isiko ya gusinga kisiasa ibwatete inse tetureka ase ensemo ere studio tokoirana tobae gosuka gochia bosio igo tosuka. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Tobaisa gwechanda ase oranyore chikeki chi'ogochengera emeyega yao. Enyorere obokoreri bore obuya ase eduka ya Villa Valentino bogokoroseria chikeki chia kera engencho ase rigori ritari kogoita. Nkorosia tore chikeki chi'emeyega ao ao buna chikeki chi'emeyega y'enyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes, egati ye chikeki chinde chinyinge. Nigo orenyorere ekeki engiya y'okogania kwao Ase ogototaarera ase amaagacho a Uhuru Complex eyio ogotoka ime y'omochie obosongo ase amange, gose kobeka eoda yao, twakere esimi ase enamba, enoti isano na ibere, enoti ibere, ibere isano nemo, 52 eyemo 51 isato gose 0702 2671 63. Boigo nkorotora amegerio y'okorosia chikeki na okwerikia nigo kogendererete tonyorwa. Villa Valentino, enyorere ekeki enyansu naboigo ey'okogania kwao. Mang'ana naigure ng'oyio oino obure Kisii. Erieta riane Chris Mogere Ogure, nkorigia inde chikura chi'obogabana chi'omwaka oyo iga. Igo nkobasaba abanto baminto mong'akere chikura chitariki kianda omotienyi gatano gatato. Ekiama kiane Jubilee kere ase omongano bwa Azimio la Umoja. Ekero narenge Ministry of Public Works, ntwagachete Schools of Excellence kere econstituency engaki eyio. Chinyinge nchiaerete buna bono nimaete ntwagachete eyemo Sengera Girls, tokagacha eyemo Nyamache Secondary School, rero ere esukuru engiya eko eko ekorwa chisemi ase abana baito. Na kera econstituency njatwarete School of Excellence, tokagacha chinyagi chi chihospitali, na chirochio kera econstituency egatwara buna bono Bonchari, ninyorete omochumba orenge oo omosike Charles Onyancha, tokabwatana nere kwagacha Nyamagundo Hospital in in Bonchari, Bobasi Nyamache Level 4 Hospital. Engaki eyio boigo, eministry yane eye ya Public Works, njaeire chinguru chiokoagacha chitaracha, chitaracha chi'amagoro echie abanto bago bagotumia gotamboka korwa ekenyoro gochia ekenyoro kia ng'umbu. Abana ba esukuru bagosoma ekeng'umbu eke bagotumia gotamboka gochia esukuru yabo ere across the river. Abanto bakorwa ekanisa buna bono korwa Gesonso aria, batagete kogenda ekerisia Nyabururu, bagachandekire emiaka emenge abande ba basirie obogima bate bagotema gotamboka oroche orwo, tokabagachera efoot bridge. Ninyore tokagacha eyende riana maate, mpaka ekarokwa erieta ria omwana oyio konya osirire obogima bwaye, ekero agotema gotamboka oroche orwo. Igo ebi na ebinto twatemete gokora, engaki eyio, igo ngoteba, ninyegenete ng'a totumie experience eywo twanyorete engaki eyio, nabo torakonye abanto baito ase ebinto ebinde bikororekana ebike, lakini bigokuna abanto obogima bwabo ase enchera eyemo gose enchera ende. Oino obure Kisii County. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News, abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'estima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii, ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono mwanche omoriri naende ekero rende tobwate naende twarure ase ensemo ere ribo timogoekana naende twaendete gokwanera igoro ya siasa. Ime na isiko ya gosio miaka mwaka oyo gasi ase etingete kabisa totigarete amatuko ikomi na tano gochia ase obochori obonene bwa omwaka oyo ekero abarai baendete kweakera ekoko abakenya baendete kwearigania gochia ase obochori obo ebiombe abo biaendete kwearigania gochia ase obochori naki twatagera torakwanera torore naki gose ngai toikire gochia ase obochori obo mbare abatumire chinsemo mbare batumire chimessage chiabo gochia ase studio korwa chinsemo ao Nyanchama Prisco agoteeba noare ime y'omorobiri Esira Kimtai Junior nere agoteeba nigo atobwatie ase enchera ere endonge Edwin Mokaya nere agoteeba noare ime y'omoroberi ase enchera engiya kabisa Engineer Caleb nere agoteeba noare ime y'omoroberi mbuya mono mbabwateti Rori Mokaya nere noare ime Atut Simeon nere agoteeba nigo atobwatie ase enchera ere endonge Nare okorokwa na Nyanchama Nyaboke agoteeba na siasa yabwatire inse lakini toroche nabarai abange Nigo bagoeakera egekuba, mbari gochi gotokonya. Gaki minto, tiga tochore abarai bararete amonchorori. Mobasi emiri nigo agoteba nabwo nonde ime y'omoroberio, mbuya moendete gokwana na inchinia. Inchinia totebi ngo abanto ebatebereire korigia ekerogo korigereria ebirogo bi'obogabana, batigire ebirogo ebi bia inse. Torachore omogabana omuya, tochore omoyamusi omuya igo twakonyekire. Oyo intwe tomoiraneri engineer. Duncan Onchomba agoteba na mbuya mono, nigo mbabwate korwa chinsemo chiria chia gesima, mboreri engineer. Ekerogo keria ekenene kero ki ng'a aroche orachie gotoboa. Oyio nere na ebirengererio bia akobori iga iga. Nyakwana mokaya nere agoteba na nonde ime y'omoroberio mbabwateti buya kabisa. Mbuya mono ase baria maendererete gotoma chichumbe chiaino genda gochitoma goetera ase chinsemo ao ensemo y'omotandao. Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Boigo ensemo eye Ndizi TV News eyio nensemo ya YouTube. Nabo gototweet at Ndizi TV News ekero ekero kiao nigo tokoiranetie kireteka goetera ase eraini eyio ere igoro abwo ye yesimi eyio ere igoro abwo. Engineer, Yes. bono ntoiranere ase intwe ndende Yes. ntwaboranirie amange lakini tetorana na ecounty ya Nyamira, Nyamira bacha baterete okobeba ake. Yes. Nyamira ebare Baria bakoria ekerogo ki'obogabana Exactly. ebare ikomi na ikomi na babere. Yes. Oroche aba aba ikomi na babere bare abange. Abanto aba bono it's like ng'a every clan yasokirie omonto oyo. Bono it means ng'a ah, after all said and done, omonto ochia koira chikura chi'obogabana is going to take that, uh, that victory with a very small margin. Ekiara is like ng'a chikura it's going to be bono ko- ko- yaani kourana kero ekiara kero omonto nabwate followers baye. Na ekero abwate followers baye it means bono ng'a which clan bono bono it's going now to be now clanism. Clanism ng'a clan ki ki kerabwate abanto abange. Okomenta na nke korwa kwerende atoboe. But rende at the same time ase abanto aba ba Nyamira nabarabwo Egento inche ndanyare goteba, I think from the from the history gose korwa ase omochakano mbabwate escorecard. Escorecard neri ng'aki ase abanto aba bakoboria ing'o oranyare gokora ebinto ebiya. For example nabarabwo buna bono torochi abande mbare babeire oo for several times, omonto omonto buna Okioma, omonto buna abanto abanto aba baria abakoro, baboririe ebito ebirogo ebi, ba baborie naende oirorere naende oiroreire. So it means ng'a abanto aba nabarobwo omanyete ekero omonyamira omonyamira nere nomogusii nere achunchuge. Actually ekero agochunchuga ati ng'a ase abanto aba bonsi ng'a oratokonye. Ekiagera buna naroche those manifesto chiabo actually aa naroche ng'a chionsi isipokuwa baria batachete ororo lakini baria barenge ororo Yechere nse. Yeah, yechere nse. Eh, naraobori na- See, at the end of the day, Nyamira we want as a county nere imoke. Ekero yaimokire, ekiara at the end of the day, ngochi koebare ngochi koebare chibesa chia allocation from the national government. Chibesa echi ng'aki chigochi gotumeka. Nabo naende chikwenda for the 5 5 years, ama time naende chi omanyete the egento omogusii ataramanya, ekero chibesa mwatomerwe chi for that allocation, Mochibange ng'a inki ekere so that egavana ne etimu yaye gose ne parliament yaye eyio ere aba aba MCA bakore allocation of that resources. Buna chigoeta igo bono naende mwakorire ki? Amang'ana ayio akorire ki? Aerire. So egovernment ere negente kobaa. So unless somebody omogavana oyote ng'aki ekero abwo buna bono for example I expect omogavana ogochia koba both Nyamira and Gusii. And Kisii. Na, I mean, both Nyamira and Kisii County. Eh, aba omonto oyo arete abanto amo. Abanto ki akorenta amo? The stakeholders. Abanto aba ekero baikaransire on the round table, bamotebia ng'aki priority tobwate number one neye, number two neye, number three neye. Aya, allocation of money toente this is. Utaona vitu, utaona vitu, the things are changing. Lakini, Buna bono for example in Kisii county we had been having a problem maybe such kind of things getayo omanyete when you, you sit in a round table mwa decide you know nabo okonyora ng'a omonto ochire engineers come ask you an idea nare gokonya lakini omosiekere you might not get that idea that's why buna bono ekero tokorora ekero tokoenda Kisumu and Kakamega those counties Baekse, yaani abakora ng'a chibesa chiatomirwe from the government. Mpaka chiabo Chiari Uasin Gishu. chiakorire egasi. Bono tosakori buna bono Kisii yaito igaa, gaki rende we are not blaming anybody. Ano ekiagera biakorwa biakorwa. Nosakori the town, the networking ya town itself. Chipare chiarosiwe iga omanyete is from the national government, not the money from the county chiria chiatomire gocha. So tomanyete ng'aki torigereria ange town center. Actually ire ya miaka nende riria ekero ekero chimia chiarenge achi toroche town. Bono twarorire kwende ne ah, World Bank yaanchire korosia the drainage system eye still etari in the county. Now ekero tokorigia all those things eh, twamanya korora ng'aki unless and otherwise eh, ekero egavana egocha ebeke the stakeholders bamwe ideas those are engineers ba- doctors account baria bagoteba ng'aki if we have got this allocation of money This for example this year twanyare go send 10 billion or send whatever tosa kobeka ng'a chibesa echi iga nabo okorora the change buna for example osa korora nonye iga aria etown ni yaani chipara chire aria na amatobe buna nonye nkoruga aria nyagita nonye nkorwa nyagitari gochi ya yaani Mochito- gochi- mochito- yaani ni- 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 mochitobangire buya. yaani mochitobangire such that ng'a at the end of the day omochie oanse goshine but then what this one means ing'a omogavana goika abe very close with the stakeholders ne team yaye naende ekero abere team yaye aye omonto gose na omonto gose mo you know a professionalism onye na omonto bwe chipara goika abeke omonto ore professional onye na omonto bwe ore na omonyagitari abe pro onye na omonto bwa agriculture abe professional such that Egento atagete ni matokeo. Then have you delivered? Give me the report. That's why omonto korwa ng'a Kibaki as a president, he succeeded. He gives the job, orete the report. Not going to monitor. Ekero gwachire omanyete ng'aki governor, this all this time the mandate you gave me, nimefanya hivi, nimefanya hii, nimefanya hivi. Tick. Lakini ose kwang'a ng'a okomonitor, you see for example ekero twarenge 1992, Moi failed because Nari kwacha ebinto ebinto kabe chikambani abanto bakabutwa ebinto chikambani chigasieka because he was working as an individual. Unajua kila kila kitu hapo wewe ndio unabeba kwa mgongo. Ebinto ebi bigokobchera. Utabita gokuchera. Eh, engineer mo narobori na abanto twaconcentrated ebirogo bia obogabana twebire ebirogo ebi inse obomusie obogumanere obo obobunge oboseneta Oborache abanto ebarigereria igoro bebire ebi, onde agochia gochora onde bwensi. What, what is happening is barore ng'a endagera nere ase endagera nere ase obogabana naende eh, bono omanyete what is if things are going to streamline babeke ebinto omotandao properly Nonya noboibi obwo, nonya na obokurume mbochi koba. Because for example, onye ne tender ekoba awarded, if for example nairwe etender, nabo omonto arache from Nairobi, from the national front, Brighton amepewa tender, na qualified this whatever, and ABCD. Tokonyara go divert. Unlike omonto ago, bono bono iga you see the county, omonto you, you pick from nowhere, na akoire egasi eye and all this, whereby things are not done properly yaani ebinto mbibekirwe ase oboronge so okomanya ng'aki ekero omonto aeirwe egasi buna is not a professional eh, agokogenda okora egasi gete enchafu at the same but at the end of the day chibesa chiansire gokora ki chiansire gosira so unless omonto ogochia goikaransa buna egavana abeke ebinto ebi on professional terms naende buna bono gose na wafanyakazi Onye kore gose nomo accountant, oye gose ne clerk ye account, you do your own work. Tari ne clerk eke naende nabwate chicompany chiokora ki? Chiokora chigasi chiaye. I mean, it, abanto aba risiko rende ng'ai barabwo inki bagokora. You see, those are the things biarete problems. Yes. Ntoroche na rigoro ri'obosi ria omorai bw'ense igoro narareti bene buna bono rirue chimia ibere na ikomi goika goika emia eyemo. Yes. Oroche egento eke twarorire na abanasiasa bakare goteba buna nigo bono Omorai bw'ense akorete iga kwebereria Abakenya basoe ase obomo bwa Azimio la Umoja koreng'ana na ebirengero bia Abakenya. Aoroche obosio obogokea ase amatuko atogeretie emero ikomi na tato ikomi na atano na tato gochia ase obochori. Nere time ri ngokonya omokenya gose na omonto Well, eh, okong'ainwa buna bono. bono for example i don't see the reason why obosi bokine naende ata i don't the reason why after some time oiranie inse already omanyete omeanza kuchimaliza peke yako ekiagera you see omonto nagokora ng'aki ame is amefanya hivi so that mwakere kura abakenya mbari bariri. Eyio omanyete that one alone can use as a weapon to finish these other people Azimio. The Kenya Kwanza can use that one as a weapon. Are ng'aki Bachakire already go go gokwana. Banzire gokwana. Ate ng'aki rora amaiga ebinto gakinwa amafuta akinwa. People nao ate ng'aki amafuta aya gose gose obwo akinwa saida chibe chitoke chikore campaign. Bono aye buna omogusii nagoteba ng'aki, oh is this the case? Nonye nare goakera, nte ng'aki yaya tiga ng'akere oyo. So that one can be just looked as a, a weapon to finish this other. Igo it's what- Egento eke nkiarenge time ri gose okorora na omonto Okay, narosagete fine. gosaria It was ebeti. not, it okay, fine. Nonye bairaine inse, but still nebwate impact. Yes. Igo nabo A erachikore. very big impact. Naende batarochi buya. Eh, okay, we are not just saying what what. Batarochi. Lakini analysis tokora rende na Analysis nki kerabe maete. kerabe. Neba ng'a nomonto ochi koira either Azimio ama Kenya Kenya Kwanza, The margin would be very minimal, very small because buna bono yasa kurigereria these people wako hunyo kwa hunyo. Yani wako hapo kwa hapo. Born through, yani hakuna difference iliyokorera ntambe. No, wako hapa yani nga if things oria select kidogo iga. Oyochire. Oyochire. Yes. So igomba ase kwanza reti nga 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 Kenya Kwanza gose Kenya Azimio gose Azimio. Even Kenya Kwanza can come as nande kore bintu. Oroboti naende ndore rwabwatwa buna ang'e emetienyi etato goika omotienyi oka ikomi amaguta naende nachie gokina nabo arakine ebinto ebi ebirengo biria eserekari yabegete ngochiere korusia. Naende bono ekero omokenya akorora ring'ana eri iga nere nkomoirere ochenchie ebirengo nonye ase amang'ana Now, echigoro. ekero tokorigereria ma- amafuta is not expensive but egento gekomeka amafuta abe expensive is the tax etax eywo ogwakana buna bono omanyete nabo oranyore amafuta maybe the really price ngere gose 40 40 shillings lakini bono because of the tax ye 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 government etagete amafuta akore ki ashoot nabo nabo bakonyora naye serikali ekonyora chibesa ekore ki erun the its business so and bono na egento keria ng'aki eserekari omonto ogocha ororo ng'aki agochia gokora ebinto biaye ng'aki agochia kobeka ng'aki agochia kobeka the economy you know once the economy is good they are getting the revenue from they are generating revenue from here from here from the other bono it's like now they are just targeting on one line Eyio ere amafuta, you see ekero oko ekero amafuta amentire, everybody we can feel the impact. Because amafuta ev yaani ev goika yaani ebe estima, ebe eh, travelling, ebe nini mwananchi, impact goika ebe ero. Bono eserekari ng'aki okay this is the only source ase at na as at now, togokora ki? Tokonyora tonyore chibesa. For example like oroche buna agriculture that's you know that's a long term serikali ime ekonyora the, the, the income. Bono egento kere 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 ngiki niki. So eyio ng'a bono naki oroche naende bono the other the, the, other, the other group ase ng'aki tebia president eyio nonye na amafuta tebia president Eye naki egenete kobuna nonye na amaguta oroche bakeire obokima, yaani bakeire obosibwa obokima nabo baketie ekeene ugali. Yes. Yaani bono iga ekero ekero Lakini maguta aro tarakeigwe, ekero ago- nonya na amaguta eching'eni. ekero ekero agokeyia obosie korwa 230 to 100 aye buna aye buna nonya na aye don't you think that there is something nabo teng'e omonto okonya ebinto gete bitagonkora the same thing buna bago bagokina ba- ba- basa koyo- ko- koreria amafuta nse although you see sometime they are saying ya ya Ukraine war nere yatire ng'a everybody is suffering from the all over the world but The tax omanyete omokenya agoakana is very High. nembe bono yani ere yare bono yani the economy amaisha abere amakong'u because of the tax ebinto base koenga bono let us now torango now ah, ng'ai tokonyebekera how do we control this ebekerwe that is which is manageable everybody will be happy for example abanto buna bono gose buna bono omonto bwati you know people are crying ekiagera you see onye tabwati source abande bapakire chigari because there is no need buna bono korwa iga iga you see amafuta bono like 1000 is only 6 liters 6 liters echi tagoiki nonya na ogemba oirane back no so you better take a matatu ya 100 naende oirane ba 100 yes Nemiaka ikomi gesa devolution echaka. Yes. Omogabana orasoe ase ekaunti ya Kisii. Nabo inga agochia gochaka siro gose agochia kogenderia ebinto oroche Bono biakoreka. iga actually ase buna bono Kisii County the incoming governor ebinto nebinge sana bigochi ko agochi gokora naende atabeti very careful itaenda kuwa ngumu kwake Nere nabo aranyore akong'u. nabanyore akong'u one buna bono buna ogoteba ng'aki there is obokurumi mboichire ase county Aya, professionalism ase ecounty. Mbanto ki ogochia kobeka bakore ebinto bikororekana? Ah, you see ebinto mbire buna togote ng'a bono for example ekero obwate provision ere very poor, you can't perform. So which means ng'a bono omogavana oyio osa the first thing the staff, arigereri the staff ng'a abanto aba bare kwerende bare gose na omonto ore gose na egavana I mean gose na gose na finance minister, gose na education minister, gose na omonto ore building that is you know construction and all that, is this person professional? Such that omonto oyo okoa the target na meet that target. Aya, ekero omonto yakora ekwerende, nki ntagete from this staff? Na omonto ngochi gosuguma ng'a akore egasi, omanyete ekero ogosuguma is like they are not working. So it means ng'a at the end of the day, egavana egochi gosoa ororo. Ng'a goika atware egebarua eke ekegong'u sana. Kwanza ara streamline the staff. Ekero you see, when you have got the, the human resource, the human resource is the backbone of that you are working environment. Ekiagera bono togontebia buna for example, orete gose na omwalimu, ore gose na omo ore profession yaye na education, omorente abe gose na eminister ya ya medicine. Nyamira rende naro naro. The same thing with Nyamira. You see, Nyaribo that's- ataireti ekiagera Nyaribo nere you see, ororo. that's- As- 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 that's the as- thing, no, for example, like Like now Nyamira, Nyamira hospital, that hospital is good. Yani ekero ore korigia those building, actually is very attractive. Bono ekero okoreta, you see now, who is going to be the minister for health? This person akoe ng'a this is what I need, this is what I need. Ah, Bwana Governor, we need this, we need to pump this money, this resource so that to improve torekebishe this is. Tokoreta monto gose omobeke iga, si nabo okonyora ng'a nomonye Igo nabere abegete iga. ontimba omogwaka. Inche ninsare chinsa chikominyoka mono, Yes. tiga toraminyoka ango naende ensemo eria ya Nairobi. Ntwarora na abakonyi iba abarai abanene baria bakoria ebirogo ebinene, Yes. mbakore debate gose mbatwara chinkwana chiabene gocha ase abakenya ekero bare koborigwa amabori. Oroche edebate eri nchiaonchora abanto birengererio gose mba mbaikerania na ebirengererio bia abakenya buna batakeire koiraneria. Ah, thank you. Actually even my, I ask myself, I never expected you omonto korokwa ng'a nere Rigathi Gachagua eh, to speak the way he spoke. For the first time, that is the personality ng'a that person eh, nomonto is somebody with the brain, is somebody who has something to do. Otorende ebinto binde mbirare kwebacha, buna bono torochie ekero are koborwa ng'aki there is some scandal this this, otebe ng'a biria nebiarenge bia emiaka eria konya totaracha development. Lakini rende ekero Martha nere you see she's a lawyer, akomata ng'a no this is things bire korwa from 29 2013 to 2019 so you cannot tell us torochie bono are that's a lawyer akamokora. But rende when, when it came to argument Gachagua you know we are not favoring anybody nabwate Aya noe mbono Boris ngore kujire ng'o tang'anete ng'ore. Lakini rende bono at that analysis to me the nare ko analyze I think maybe you know Gachagua and Martha Karua these are brother and sister Gachagua knows Martha in and out Na Martha knows Gachagua in and out. Maybe Martha was fearing ng'a nsa komoa attack this person nabo arase kong'aka akore ki. Oroche agacha ne family yonsi. Ebare kwawana. Akanyebeka iga aria ate ng'aki in case nkoba attacked iga aria eh, nabo nkorete efamily yonsi ng'aki ebinto ogontebia torochi manje binde kabiri. Naende komate ng'aki ase that Mount Kenya culture. Mbabwate low opinion of a woman to lead omosacha. So bono is like ng'a nomosubati nonyore nonyore ogokwana tatagete komoattack naende tagete ko ekiagera are komoattack oyo are komoattack Igo bono kwateba mbarigerereti nka. mbarigerereti kabate ng'aki rende you are my sister you are my ntokorana iga twachaga for just to to I mean to speak our mind and to support our presidential candidate therefore tokwane ebinto bire ebi taigo totagora So oria akanyora that leeway yogokwana ebinto. For the first time actually I congratulated na ninche omonto korokana nere Rigathi Gachagua. He is, is, I mean, nabo akwanete buya, agakwana ebinto bire ebiya naende ebinto bigochi gotokonya. Yes. Igo mbatemete. Actually they, they tried. Bono omanyete korwa bono, korwa bono buna kwaroche egento keria iga. Now the next thing is ng'a bono, omanyete bono as we speak Actually it's one week. One week or 2 weeks. The other week omanyete eri the, the, the election Erite week. eri eri erne erne Actually we esosa. have got 2 weeks or less than 2 weeks. Actually Torochi bono ngokora tore wiki eye? It's only next week twaikire twako twasoire Eh, IEBC echake go transfer materials, eh. So it's only next week. Eyio ere very tricky. Eyio ere very tricky ng'a whoever candidate ora play chi card chiaye buya nere ogochia kobata wina. Eh, bono eh, ntokabwate ya presidential. Eh, for instance naende Ruto outside ni Raila. Yes. Gose Raila outside ni oyonde. Oroche naki naende abakenya mbachenji na ah, bono omokono gochia. Bono omanyete the only thing already the wave omanyete egento nkere nkeri ng'aki buna bono omanyete omonto antebi about Brighton onye mwanchete nimwanchete omonto nanya gontebia anya komotebia ache goteba ng'a oria omonto omobe ase enkoro yane Ninkore ki? Nimbwanchete. Therefore, in other words, ase bono iga, buna bono for example, abanto bakorokwa ng'a Azimio, already omanyete they came from nowhere, naende ba the graph yakoreka ya shortly. So, omonto osa gocha with another scenario, abanto nabakora change, but not that number, buna kware ko ng'a kware komokora. Therefore, gagoika ba maintain, ah, you see now for example, Omonto okorokwa ng'a Ruto na Raila, aba nabanto bamanyaine. They have worked together. Raila has worked, you know, the first time Ruto was supporting Raila. The second time Ruto ame support Uhuru. What do you think na Ruto amate ng'aki you see all this time I had been supporting you. Why no? It's me now, this time now it's me. Naende ekero ndi ng'a ninche, bono aye inki gokwamerera iga abwo? Naende bono aye even you look at yourself, naye karatiga naye timoka ekiagera egento eke gwakogoririe amatuko amange. Therefore karantigere ninche nkore ki? Ng'i bono ninche nainche ekekiana mbwa, naende you see, naende ekero bagocha now in terms of age, amote ng'aki bono ninche am energetic, nabo nkominyokia ebinto ebi. Regardless of the ng'a nki onde scandal ki Ruto abwate and all that, You know there are some points nonya ogochia omokenya okore ng'a well aya ame ameongea ukweli na vile ameongea ukweli eh, I think nabo ngochia nonya ninche omanyete you see ase ende of course I cannot say ng'a ng'a inde lakini omonto orakwane that debate nere ogochia gontebia ng'aki this person nachia gonkonya yes. Eh, twarore ne nenkwananire igosumbua Azimio sana amang'ana ase oningi torere Raila ekero kwenda goteba twakire six Ps, igo bono omanye kwenda ase ensemo ya ODM. Yes. Nere onye komo affect ere ake ekiagera tokomacha korora obwamo bwa Kenya kwanza barobwo mbwebangete ake. It could not, yeah, ebinto keri nkeiyo ekiagera you see noe bono you see for example Jubilee government ekero yaformete it was not one party si ni ukweli it was Jubilee government ekareta all these other parties political parties baga form one party bakanyeroka Jubilee. The same thing ah, ekiagera buna for example nabo okonyora ng'a omonto o ODM tari muya, omonto o Jubilee nere buna bono for example Nyaribari, anything can happen. Ah, you know ntobwate Nyaribari chache where I've come, ntobwate omorokoro ng'a Sari Kianda, na omonto korwa ng'a Tong'i. These two people, anything can happen. So if for example, ah, Ya ntobwate na Kenani korwa ODM. na Kenani korwa ODM. For example, if for example Tong'i asail in aire chikura lakini iga are under Azimio so they are going to be under one umbrella so that ng'a ekero bare in parliament ekero bagoeta nonya ne mjadala is on the Azimio group therefore inche tindochi ng'a nibwate any problem no that six piece this time we it might not work because I want to know somebody this is Brighton Brighton if himself he can do this tari ebinto biria akonya gopromise onde ire embe etaiyo so this person nabo nkomoakera yeah this time is the person not the party right now egento omonto atagete it is the person from the history from the scorecard this person can deliver if this person onye godeliver natokore egasi engiya nonye tari ng'a nonye nonye ore independent nki ntamoakere kura Esongo ntwarana natugutera osiko kabisa mpaka ekiombe keria gekarusia rieta riaye. Ekero gwokuna ebigambero bono bieteneneire, ekiagera mbiamwaka isiko bigateba naye aya, monto atakeire kobori Thank you. koba in the public office. That's very good. Actually, that judiciary esa ko reform naende buna ya reformire things are not going. Nonya omosacha ote ng'aki if election is not going to be free and fair and credible then I'll nullify the election which means ng'a eh, tegochi koba buna riria yarenge omanyete riria yare omonto agoakera esimi ng'a buna nagotebia igo kora igo na buna nagokora iga so egochi koba independent that's why you see we never knew or we didn't know what happened in Mombasa. That judiciary of Mombasa to have cleared Songo knowing very well ng'aki nakore ki nabwate chiscandal nabwate you know already you know once you have been impeached from the office you are not fit to hold that government office now lakini bakamoetia which means ng'a there are some things biakeretwe agaetigwa lakini one ekero yacha na IEBC egate ng'aki okay fine I We as the party of IEBC, these are the clauses, article this and this says this. So if the candidate has been impeached, I mean impeached, therefore is not fit to hold the public office. Ekaira na barabwo abamara. Ekero yaiki eyio na ekero giaika mono that supreme, surely egatenga IEBC nebwate points to argue. Egahaki igo isiko songo isiko. Yes. Igo mbuya And which was good. Omanyete kare rende ntwabwate this supreme court. Bono yaansa koba independent. It means things are going to be good. Yes. Eh, naende torigererie egento ekiarenge egaseti buna ah, ekiombe ki'obochori amo ne chimbebe IEBC, nigo ekegambero nkianyare gekoracha High Court nkianyare gekonacha buna Paulo eh, Reuben Kigame anyare gakomentwa ah, ase eh, presidential parod. Yes. Korende ekiombe keria ki'obochori ne chimbebe IEBC giasokire giatebire toise komomenta naende nigo erachi gocost Kenya chishilingi chimilion eh, chimikianda emerongo etano na ebere na eyemo, 971 million. Yes. Oroche egento eke yatebire boigo, Yes. kigama amentwe gose atigwe koreng'ana Ah, nebirengo to biabo. me, well, you see, it's like, you know, it means ng'a those, pre, those ballot papers chiabera printed for the, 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 the candidates bono bare in place already is printed. It means ng'a Kagame ogwansa, they are going to, yani ebinto ebi bi- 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 bisaribu bionsi naende baanse upya. Chibesa nachio chitumeke naende. Number one, time. Number 2, money to spend. Number 3, this Kagame, which impact yagochi koreta ase ne ne ng'a bono nabekwa gose natabekwa, gose nachi go create ng'a bono nabekwa. Laki- Lakini is a democratic right engineer kobekwa. Yes, but you see ebinto mbire ng'aki, na- nabekwa, eh, nabekwa by the way. Nabe impact yagochi go create. Nothing. It's like ne, yani ne maete in politics. eh, egochieso lakini rende maybe it means ng'a nonye gode nawe ase godelay rende eminto ekabere ekiagera Lakini araba tabekwa Yes. twakorire chikura aba bane bachire bakeirwe Yes. naende kiga mache kogenda ekoti otebe mbantigete oroche naende ekoti tekora for election You see, naende tochigwaka those are another thing. Those are another thing. So naki othe ng'aki buna IEBC ebinto you know these are things that you know yanse anga yanse kare. Naende bono buna ekesi buna eki ekero kere buna bono buna eki kia this the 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 last cabinet eki negento kebwenerete koba worked in speedy tari gento keria okoprolongia amatuko amange you give that maybe a minimum of one week two weeks ko you have just come with the judgment so that you see now that duration of you know nase ki okoira egento amatuko amange naende komaete ng'a ne this is what it is Kagame could be on the pol the ballot paper yes Bono, bono, you see, e- ekoti yatileiri, yatileiri, bakorire ekwerende, eventually bamokorire ki? Bamoclean, which is not good. Yes. Igo bono ogodire igoro ache gotusumba. Ogodire koria nomanyete nokorarete eshida. Nomanyete nante ng'omanyete, onye tari, onye inche onye mbekwa, anga ninche nde president. So bono naende agende koti. Okarenta koti omanyete yamerete tena naende yamerete shida. Although rende nonyare kobekwa. Eh. Nonyare kobekwa. It cannot cause any, it can't cause any much impact ekiagera ntoroche bono iga ng'ai politics eroche naende ntoroche ng'aki ase politic ere this only the two to race two horses race It's true, yes, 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 yeah. Eh, egento kende inche nigo twagoturigereria ake ntoroche omorai bwense naendete gokora appointment gete nonye gakorwa obisi nonye na ntoroche agaendete gokora Abanto bande bachake gotwara obobe buna ki? Omorai bw'ense naende bado nigo agendererete amonchoreri aye agokora. Yes. Nigo agokora amonchoreri ase aria transition, aroche naende bado nabo bare serikali ime. You see now, that one gives a very big question because eyio naende ningochi gokora erikwa erinde naende nabo is another weapon ya the other party gokora ki? Ko- Kwenda ekoti. ko- no, ko- ko use as a weapon ase okobakora because you see as at now any head of state angekuwa sasa ametulia bono is like that the same thing like, Governors. the governor you know like yesterday that what happened right now in fact ingekuwa bono omogavana iga aikaransete arigerete you see ekero gwansa gokora ebinto ekabiria nabo ekorete ng'aki omonto one egento abwate Natagete gokora ki? Natagete ebinto getatete go gokora one two three. So ebinto biria biansa korenta omofurugano. So to him, ekero agokora igo, still atenge nonye ase eserekari. Na ekero agokora eserekari, omanyete ekero omonto kwabera ekabira eyio, it means ng'a liwe liwalo, kuna kitu nataka. Eh. Kuna kitu unataka riwe riwaro eserekari eye nonde ime eserekari goika ekore buna ntagete so it means that ng'a for example ase buna bono Azimio na Kenya Kwanza kuna secret obobisi mboro totaramanya ng'a ekero agokora iga what's the impact it means still is in force naende nage igo still ng'a omanyete omonto buna oria ase kwang'oakera isiko So many things would be very ba would backfire. Eh, it would backfire. Ebinto binde buna kwa university gari allocation of those lands and all that. It means ng'a esa koire the other way round. All those things will be nullified. Nkoro tore omorai, omokonyi bw'omorai bw'ense Dr. William Ruto oyio okorikera goetera ase ekiama kia UDA eh, kagoteba buna inche mini na Bryce tinkoiberwa chikura nini, gotebana nere orema. Tokora na ensemo eyende Raila ororema. Bono bamache gotiga abakenya na ki, oyo otebire nere takoiberwa kura oremire, na oyo oremire. Bono mpaka omokenya osinywe naki agokora kabisa. Now, ase abanto aba babere, Raila is a political giant. He had been there for so many years. Namanyete the loopholes, namanyete how the government works, namanyete what the government can do. Ebinto buna biri ng'a deep state, he knows all that. Ruto being as you know Ruto ekero omanyete arienda ebi na akaingia as a vice president eh, if you look at for example like 2017 nkworoche clip ere ati ng'a ng'a nkagenda nkagenda ase office nkanyora ng'a ntoigokwana kende nkabuga mwaka oroye ekiagera you see like Ruto had I mean Ruto alikuwa I mean Uhuru alikuwa amesarenda lakini akamwambia no Akamotebia, "Aa, togotiga gento." togotiga serikali and therefore serikali bakaira which means they knew what happens mm -hmm. in the system mm -hmm. of the government so regardless bino ndate ng'a kinche think of course etakoiberwa mm -hmm. but nobody knows what next mm -hmm. and nobody knows the current government Lakini kila omonto ngotu kila omonto ngotwara are oboremu, oboremu obwo bw'amachiko oboyo ya Kenya inki eke gekarema kila omonto abwate oboremu. Omanyete buna Ruto still naikaranse iga awarari No, wanasema if this one hawa wakifanya hapa na si, na pia Azimio hawarali wanachua wana na government pia nebwate omonto oye so nabarabwo mbabwate enchera yabo so all said and done Kila omonto nebangete. Oh, kera omonto nebangete naende tokomanya ng'a what will be the outcome naende nabo ere abe ng'a ebinto ebi bisa koreta esegi if things cannot I'm just talking if things cannot work well Ekiagera abanto aba basa konyora ng'a there is a loophole, what do you think? Chaos will come. Goika goika bono iga engineer ngokoboria inde nabo ngokong'ina ekero tiga ndasoma aba batotebia notore amo naintwe Abigaili Mainda agoteba noare ime y'omoroberio nere Abigaili Abera bagoteba nere noare ime y'omoroberio atobwatirie ase enchera ere endonge Delphine Mogaka agoteba tiga tosabere ense yaito etware omorembe ekero tokogenda ase chikura Mogayani Robert agoteba na Tinega agoteba na nainche nonde ime y'omoroberio tiga Nyasaye atokonye tochore abarai bare abaya Oyorabue nere oyio oratokorere emeremo, gose atokore naende emiaka ere etano. Ebirengo ebi aratebe noyo orachorwe atokonye gose atokore. Kerubo mokaya agoteba na nabategereire mbuya mwakwanire, korende abarai mbare batagete ense esareke. Gaki tiga tosabe Nyasae atokonye. Wilfred Nyakundi agoteba na mbuya mono, nainche nabarigereire na narorire buna omorai orakonye ense ya Kenya, tari Azimio, tari Kenya Kwanza, Tari Batruta, aga, tari agano, tari agano, korende noria orachore, oria oroche orakonye ense. Ebi nebirengererio biaye korwa. River kwamboka agoteba mbuya mono ase omoroberio mwatoreteire osiasa. Tiga torigererie na abagabana Nyamira bare abange ing'o torae gose Nyaribo tiga agendererie egepindi ekio. Oine nebirengererio biaye akorwa, oyo kwamboka okorwa ebirengererio biaye. Engineer ekero toretie gokora, oroche ebiombe ebi our stakeholders, judiciary, oborendi bwa ime, defense, IEBC, oroche berobeiri buya ase obochori obo. Ande nonyore ng'a ebiombe binde bia etask force nere yarosetiwu agencies chiare koumerana, Chebukati agasoka, ebinde bigasoka, ntwarora ngai akora gochia, kera omonto agachia gokora ebinto biaye You kando. see what is happening naende tokwane egento eke ekeene eserekari enyene esa go decide ng'a this is what to do eserekari eserekari omanyete omanyete ng'a eserekari nonya omonto korwa buna oria buna aikaranse iga aria yeye eserekari abanto mbaro bamanyete ng'a keng'wanso riwe riwaro kapo na eserekari ese go decide ng'a this is what this is the way to go karatiga amang'ana aya aitwe nsa iga boka abana and all this but omanyete eserekari that the national government nero the pillar nere everything so na serikali Kera omonto nabwate interest. Buna bono that torochi buna onde egento keria onde akwanete regarding ng'aki first family, first family ntaona yaani atawandama. Do you think the president himself atamwachiria igo? Ataacha igo? Nigo nkebwate egento. It's, you know, I'm a sense danger that if these people given the chance basa koegwa ribaga I might be na problem. Ekero omobasiri agotenena totebe bw'oboererani omobasiri bw'oborendi bwa ime oteba buna chikura echiagetwe kare, inki emineti gochia ase Abakenya? It means eserekari already nemegete decision already nebwate who is Iga Abakenya nabo batachi goaka Yani chikura. ng'a you know ekero bono egokora igo naki nagoteba ng'aki eserekari tiga tokwane ebinto ebi gaki rende you know me as a political analyst I might say gose naende tingokwana gochia ime ng'a nchigoteba nchiko nchikobeka ebi ekiagera I'm not there and I Lakini don't bono okwana rahisi egento keria, omogwasiri akwane. Egento kero ogotokia ase ng'aki ekero ogoteba ng'aki whether you say that inche nimaete ng'aki ing'ore the winner whether you say ase interview mwakorire nimaete ng'a Brighton nero Nero okoigwera chio Yani it's emeremo. like ng'a namotakora interview eyio. Engineer tiga tokorere abwo ekiagera ebiro binto biayire ntoi tokwana amange. Kere kere gekongu sana. Ntoi tokwana amange. Nkarua ujumbe yao ya omoerio Yes. ekiagera nta bono ntoi to- ntoi tokwana amange ase ensemo ya siasa ekiagera amatuko atoirete ikomi na atano na atato Yes, yes. goika totebie omo- I- I omogusii think, I na think omokenya. na the course of next week before totarachi goaka chikura torore ng'a gusii yaito ng'aki egochi koba Nabo ndoche ng'a by maybe Thursday next week maybe would be the last tochi gokora equery ende, nabo tokorera ng'a bono exactly ng'ai tore. But rende egento ngoteba buna bono ase twaikire, tochakere omo MCA. Bono iga gaki abagusii baminto gose na abanto baminto, naende onde bwensi ase are otorigerereti naende otokererete. Tiga ngotote ng'aki, bono tobasa goteba ng'aki ng'a because ng'a one Azimio, oyo nini nini nini. Tiga ngote ng'aki amaene Brighton buna are iga aria, omonto oyo nonye konya tarabori, ebinto biaye akorete nebinto ebironge. So that tochore omorayi ogochi gotokonya. Buna bono abarayi mbare ba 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 barai ba baire koria chikura ase eng'encho ya obokurumi gose ase eng'encho ya ogoteba ng'aki ogosera, kwanyora omonto because abwate that upper hand, okorire ki? Okorire ochorirwe. Lakini at the end of the day, twanyora ng'aki returns this person tago deliver. Torore ng'a tochake ase omo MCA, torigie omonto omuya, toche ase omo ekero gwachora omo MCA, this person nache gokonya amakori aria asaregete, nonya na amache, nonya na egetacho keria arosirie omong'ina iga aria ogokora ki? Ochwe amache. Tokoenda ase omo ase omo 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 MP, nere omonto nache gotokonya, Buna bono chipasari are the human resource ye ye constituency yaye ng'aki agochi gokonya omonto oyo nakonye the constituency toche ase omogavana this governor onye togochora amaene omonto oyo nakonye for example nabo tobwate ng'a mono nkorora buna abanto baba ba youth omonto ase kobekwa iga nabo aranyare go contain the situation Nigo omoraia achore ore omuya. Omoga omoraia mpaka igoro nari tora Abarai bachore bare abaya. Not the chama no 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 no. Mbuya mono, mbuya mono mwanche omoriri naye kwanyore ribaga riao kobwatia omoroberi oyo gose ase namagendo twakwanire amange ekero twagerete amatuko ikomi na atano na atato gochia ase obochori obonene nwebangete naye nwe nwerobereti koranchire agwo chikure chigochi goakwa chitariki kianda motienyi ogatano na gatato omwaka oyo iga. Igo eroberie ogende ochore omorai omuya oria oroche oragokonye ase emiaka etano ere bosio. Nagwo nakwane rituko rigiya ogende kobwatia emeroberi yaito ya Ndesi TV nere gwansu bogusi, buna botambe goteba buna egento ekiya nekiya, na egento egiansu negiansu, na nigo egotoka ime ya Ndesi TV nere obwansu omogusi. Nigo twarenge na our political analyst Kennedy Omoyo, oyio ototebirie amange. Gochia bosi gochia bosi yane atotebie amange, ekiagera siasa torochi konya kora chitariki ikomi na isano, omotienyi Ogata ogatano gatato, toro chikura chiakirwe, ekero orararigwe, goika tochie gokwana, oyo oyire, oyo oyire chikura echio, goika tochie gokwana amange. Igo bono genderera kobwatia emeroberi yaito ime ya Ndisi nere gwansa omogusi, ensemo eria y'emitandao nabo okogenderera gotobwatia, tobwatia ase ensemo ya Facebook tonyore Ndisi TV News Digital, YouTube nabo gotonyora Ndisi TV News, boigo nabo gototweet at Ndisi TV News. Ekerengerio kiao kerokio nigo tokianereti kera ensa kera edageka goetera ase enamba ere ase eskrini yao igoro abwo, igotwara oboriri obuya ime ya Ndisi TV. Oyorenge ase ensemo eria ndiye studio kweneki buna amariogi ne chibicha agochiira ase enchera ya bene nigo akorokwa John Gibati na inche eriane Brighton Makori. Thank you. Mbuya mono. Thank you.